Кьуд месэла. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Чир хьухь, Аллагьди ваз регьим авурай. Чи хиве ава кьуд месэла чирун. Сад лагьайди: العلم, чирвал. Ва амни Аллагьдикай, ва адан пайгъамбардикай, صلى الله عليه وسلم, ва ислам диндикай делилралди чирвал хьун я. Кьвед лагьайди: العمل به, къачур чирвилиз амал авун я. Яни чирвал аваз амал тавурла, Аллагьди вичи хуьрай, къияматдин юкъуз сад лагьай жегьеннемдиз вегьизвай инсанрикай я. Ва ягьудриз ухшар жезва чирвал аваз амал тавурла. Ва гьелбетда, чирвал авачиз амал ийизвай инсанни хашпарариз ухшар я. Ва пуд лагьайди: الدعوة إليه. Яни чирвал къачуна амал ийизвай инсандин хиве ава маса инсанризни Аллагьдин рекьиз эвер гун. Ва даъвадизни кьуд шартӀ ава. Сад лагьайди халис рикӀивди, яни Аллагьдин рекьиз эверзавайди, ви рекьиз ваъ, ва яки са ни ятӀани рекьиз ваъ. Яни ви рикӀе авайди са Аллагь я, سبحانه وتعالى, гьадан дин хкаж хьурай лагьана, гьадан келима вине хьуй лагьана, Аллагь Тааладин тӀвар хкаж хьурай лагьана. Кьвед лагьай шартӀ, яни даъва ийизвай инсан, Аллагьдин рекьиз эвер гузвай инсанди чирвал кӀанзава. Яни вуна вуч лугьузватӀа, яни квез эверзаватӀа, чирвал хьана кӀанзава Къуръандай ва суннадай. Ва гьелбетда, Къуръан ва гьадисар салафрин фагьумдал, сагьабийрин фагьумдал хьана кӀанзава. Ва пуд лагьай шартӀни сабурдал ва гьикметдал, яни мус лугьуда, гьинал лугьуда, низ гьикӀ лугьуда, ва чир хьана кӀанзава. Ва кьуд лагьай шартӀни вуна даъват ийизвай инсанрин гьалиникай ваз хабар хьана кӀанзава. Яни гьабурун къене хьана кӀанзава, ваз гьабур чир хьана кӀанзава. Яни гьелбетда, чӀал хъсан чир хьана кӀанзава. Гьабур ви гъавурда кьадайвал, вун гьабурун гъавурда кьадайвал. И даъвадин кьуд шартӀунин далил Аллагь سبحانه وتعالىдин гафар я, фикир це. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Лагь, им зи рехъ я, Аллагь Тааладин рекьиз эвер гузвай чирвилел, за ва зи гуьгъуьна атанвайбуруни. Ва Аллагь Таала пак я, михьи я, ва зун мушрикрикай туш. Вуч лагьана Аллагь Таалади пайгъамбардиз: лагь, им зи рехъ, яни Мугьаммад صلى الله عليه وسلمди гваз атанвай шариат. Яни Аллагьдин рекьиз эвер гузва. Са гьи ятӀани шейхини, са гьи ятӀани ва Аллагьдин рекьиз эвер гузва. Ахпа вуч лагьанай? على بصيرة, яни чирвал аваз, шариатдин чирвал ава, эвер гузвай халкьдикай хабар ава ва, яни мекьседдик агакьарзава, рехъ чирзава, рехъ чизва, чирвал аваз. Гьа гьикӀ хьанва пайгъамбарар ва чи пайгъамбар عليه الصلاة والسلام ва гьабуру гьадан гуьгъуьна физвайбур, Аллагьдин рагьметдик акатнавай даъватчикар. Ва кьуд лагьай месэла чна чирна кӀанзавай эхиримжи ва амани эзиятрал къвезвай и рекье сабур авун. Яни чирвал къачуна, амал авуна, инсанриз даъватзавай инсандиз, яни эзиятар, четинвилер къвезвайди. Ва кьуд лагьай месэла ам я хьи, сабурна кӀанзава эхирда кьван. Эхирда кьван. И кьуд месэладин делил Аллагь سبحانه وتعالىди ракъурнавай Аль-Аср сура я. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Лугьузва Аллагь Таалади: кьин хьуй рагъданин вахтунал, гьакъикъатда вири инсанар хасаратда ава. Тек са чирвал къачуна, хъсан амалар, салигь амалар авуна ва сада садаз гьахъ весият авуна ва сада садаз сабур весият авурбур квачиз. Ва алимри лугьузва, сабур пуд жуьре ава. Яни пуд шейинал сабурна кӀанзава. Сад лагьайди, Аллагь Тааладин тӀаатдал, Кьвед лагьайди, Аллагь Таалади авунвай къадагъайрикай яргъал хьунал. Ва пуд лагьайди, къадардал. Гьар са инсандин кьилел къвезвай къадардал сабур авун, яни шукур авун ва рази хьун лагьай чӀал я. Имам Шафииди лугьузва, رحمه الله: لو ما أنزل الله حجة على خلقه إلا هذه السورة لكفتهم. Яни и кьуд месэладиз: чирвал къачун, амал авун, даъват авун ва сабур авун, и далил яз и сурадилай гъейри маса сураяр садни ракъурнавачиртӀа, гьа и сура бес жедай тир лугьузва имам Шафииди, رحمه الله. Ва имам Бухариди, رحمه الله, яни сагьигь гьадисрин кӀватӀалда ихьтин ктабдин кьил эцигна лугьузва: باب العلم قبل القول والعمل. Яни гафар ва амалрилай вилик чирвал я. Ва адан далил Аллагь سبحانه وتعالىдин гафар я: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات. Чир хьухь, авачирди Аллагь Тааладилай гъейри ибадатдиз лайих маса илагь, ахпа жуван гунагьдиз багъишламиш тӀалаб ая ва муъминриз, итимриз ва папариз. Яни лугьузва хьи, ина илим эвел лагьанва гафарилай ва амалрилай вилик. Аллагьдивай за тӀалабзава чирвал къачуна, амалар авуна, даъва авуна, сабур ийизвай инсанрикай авурай чун. Яни чирвал лагьайла я, сад лагьайди вуч тир? Аллагьдикай ва адан пайгъамбардикай ва ислам диндикай чирвал. Ва Аср сурада хабар ганвай а хасаратдиз аватзавай инсанрикай чун тавурай. Амин. والله أعلم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله.